Bonswar bann fans Lotovert, zordi mardi 3 zin, premie tiraz di mwa ki kapav port sans. Nouvo mwa, nouvo lasans, me Lotovert so Big Win res garanti peye. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot, bann ofisie GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech ki siperviz nou tiraz, kom dabitid. Dan 5 mwa, Lotovert finn fini fer 706 gagnan Big Win. 706 fami finn refer net, medam e mesie. Alor, pran zot tiket an me. Premie boul pa pou tarde pou sorti, alor sispans, sispans, chek bien. C'est le numéro 3. Premie boul. Alor, vandredi dernie, malgre freser, Lotovert tenir so promes ek amenn enn saler dan leker 17 nouvo gagnan ki finn ranport 717 000 roupi sakenn. Deziem boul, c'est le numéro 24. Wi, nimero 24, medam e mesie, deziem boul. Eski zordi ou pou parmi nou bann gagnan? Avek Lotovert, enn zafer ki sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans rekta rekta. Trwaziem boul, c'est le numéro 11. Ou deza kone ki si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. E vwala, ariv nou katriem boul, c'est le numéro 14. Mo dir zot, dan sa 5 mwa la, Lotovert fini pey plis ki 97 milion roupi a so bann zwer, fami. Alor, sinkiem boul, sinkiem boul, c'est le numéro 25. Samem nou dir avek Lotovert, tikou tikou, ou met lazwa dan lafami. Fasil zwe, fasil gagne. Siziem boul sorti e c'est le numéro 21. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal, si vinn milioner dan enn zin. Alor, setiem e dernie boul. Dernie boul, sispans, pasians, pasians, e elle arrive. Dernie boul pou se swar, nimero 22, medam e mesie. E ou ena devan ou tou le set bon nimero 274em tiraz Lotovert. Rezilta tiraz mardi 3 zin, an ord asandan, nimero 3, 11, 14, 21, 22, 24, 25. Nou Big Win peye bankersek pe fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 82 281 roupi. Big Win mardi ek Big Win vandredi peye bankersek sa, fami. Prosin randevou Lotovert pou vandredi 6 zin 2025. Ciao, ciao, fami. Manish Mafa, Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.